stavimo ovu čašu na dna. Treba ti mi to. Živeli dragi. Ljubi me na rubu ove čaše. Tvoja ruka kosi donosi valove. Plima od vina opija u moje zenice. Mesečeva školjka skrila se u večernju plašu. Lepljivim perom crta po vratu flaše, iz oblaka se spuste crveni mazovi, na etiketi duplirani lik kaligrafa. Polako klizi iz jezik staklosto telo. Živeo ti mene. U purpurnom vencu smeši se na budžela usna. Kroz napisno staklo bljesne napukli lik. To slatko iskustvo gasi gorčinu prevare. Pijane ljuljke rasplele kike u povrći. Ti, dragi, dok ne ispiješ oči, kapilare, bore, podočnjake, vilice, osnovno staklost tela. Živeli mi, napij se do dubine strasnog srvenog soka, popij sve tečnosti grožđenog srca, zauzdaj Dionisovog žanca, rezkom oštricom zaseci plišane čaršave. Kad se dobro otreznimo,